Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi tayyibin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, alhamdulillah hari ini kita teruskan semula siri kuliah alam barzakh kita. Tajuknya adalah As-Sirat Al-Gharib, perjalanan yang sangat terasing ke alam kubur. Sebenarnya jasad manusia terhijab dengan tirai tebal dunia ini, sehingga tidak dapat melihat alam-alam gaib, termasuklah alam barzakh itu sendiri. Apabila Allah SWT memisahkan antara ruh dengan jasad, maka tersingkaplah tirai-tirai tebal itu, di mana penglihatan kita, pendengaran kita amat tajam. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam Quran surah Qaf ayat 22. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Shadaqallahu ma'afid. Sesungguhnya kamu berada dalam keadaan lalai daripada mengingati kematian, maka terbukalah hijab yang menutupi matamu, maka penglihatanmu pada hari itu amat tajam. Pada hari itu yang dimaksudkan di sini adalah pada saat hari kematian kita. Sehingga dikatakan dalam riwayat, pada saat seseorang berada di dalam kuburnya, dia boleh melihat banyak alam. Kalau dalam dunia ini kita hanya melihat satu alam saja, yaitu alam nasut, alam dunia. Bahkan di alam nasut ini pun kita tidak mengetahui yang berada di sekeliling kita. Contohnya yang di bawah kita, apa yang mereka sedang lakukan. Tapi di alam malakuti barzakhi, kita boleh melihat alam-alam lain, termasuklah alam mahsyar dan juga alam dunia ini. Ada dua statement yang boleh saya kemukakan. Yang pertama berdasarkan hadis. Dalam satu hadis yang amat mulia daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Inna arwahal mu'minin ya'kuluna min ta'amiha wa yashrabuna
min syarabiha wa yatazawaruna fiha wa yaqulun Rabbana aqim lana as-sa'ah wa litunjiza lana ma wa'adtana inna arwahal kuffar yu'raduna 'alayha Rabbana la taqum lana as-sa'ah wa la tunjiza lana ma wa'adtana inna arwahal mu'minin. Sesungguhnya ruh-ruh orang beriman di dalam kuburnya fi hujuratil jannah, diperlihatkan kepada mereka taman-taman surga. Ya'kuluna min ta'amiha, diperlihatkan kepada mereka makanan-makanan surga. Wa yashrabuna min syarabiha, dan diperlihatkan kepada mereka minuman-minuman surga. Wa yatazawaruna fiha, dan mereka saling berkunjung antara satu dengan yang lainnya. Wa yaqulun, dan mereka berkata, Rabbana aqim lana as-sa'ah wa litunjiza lana ma wa'adtana. Tuhan kami, cepat-cepatlah datangkan kiamat kepada kami, supaya kami dapat memenuhi apa yang telah Allah Ta'ala janjikan kepada kami. Inna arwahal kuffar, sesungguhnya ruh-ruh orang yang ingkar pada Allah Ta'ala, yu'raduna 'alaiha, sebaliknya pula mereka diperlihatkan bentuk-bentuk azab seperti mana yang dijanjikan Allah Ta'ala di yaumil mahsyar, yaitu di neraka Jahannam. Wa yaqulun, lalu mereka berkata, Rabbana la taqum lana as-sa'ah, Tuhan kami, janganlah cepat-cepatkan datangkan kiamat kepada kami. Wa la tunjiza lana ma wa'adtana, dan janganlah penuhi apa yang telah Allah Ta'ala janjikan kepada kami, yaitu azab. Ini statement pertama. Statement yang kedua berdasarkan hadis, yang maksudnya bahawa salah satu bentuk nikmat dan hukuman yang Allah Ta'ala berikan di alam kubur, kalau yang diberikan nikmat kepada hamba Allah yang soleh, maka akan diperlihatkan semua yang baik-baik, semua yang bagus-bagus dilakukan oleh ahli keluarganya diperlihatkan kepadanya, sementara yang buruk-buruk dihijab oleh Allah SWT. Manakala orang yang ingkar pada Allah Ta'ala, sebaliknya pula yang buruk-buruk diperlihatkan Allah Ta'ala, manakala yang baik-baik dihijab oleh Allah Ta'ala. Ini salah satu bentuk hukuman psikologi. Jadi di dalam kubur itu hukuman fizikal juga ada, dan juga hukuman psikologi juga ada. Dan dengan sebab inilah bahwasanya antara jasad dengan ruh, di mana pada saat dia berada di dalam kubur, jasad itu juga masih mempengaruhi ruh, dan ruh itu juga mempengaruhi jasad, dan mereka saling mempengaruhi. Kita lihat pada saat Allah SWT memisahkan ruh itu dengan jasadnya, suatu hari nanti seperti mana yang telah dijanjikan Allah SWT. Pada saat ruh itu dipisahkan daripada jasadnya, yang dinamakan dengan kematian, seperti mana firman Allah Ta'ala dalam Quran, yaitu pada surah At-Takatsur. Tajuknya pun sudah amat menggerunkan. Salah satu ayat Al-Quran yang patut kita renungkan setiap hari, menjadi satu peringatan buat kita
At-takatsur. Tajuknya pun sudah sangat menggerunkan. At-takatsur itu maknanya lingkaran celaka dunia, perlombaan yang tidak pernah berhenti. Kalau kita tengok di litar Sepang, orang berlumba kereta, akan ada endingnya, akan ada finishnya. Tapi perlombaan dalam dunia ini tidak pernah berhenti. Inilah yang dinamakan dengan lingkaran celaka at-takatsur. Menariknya ketika Allah Ta'ala menjelaskan alhaakumut takatsur, kata ulama tafsir, alhaakum syagalakum an ta'ati rabbikum at-tabahi bikafratin mata'id dunya hatta zurtumul maqabir au muttum fil qubur kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Ini yang spesialnya ayat ini. Kata ulama tafsir, alhaakum syagalakum an ta'ati rabbikum. Tuhan kamu telah memerintahkan kepada kamu untuk menyibukkan dirimu sentiasa berbuat ta'at kepadanya. Kata Imam Jalaluddin Mahalli, matlamat kita hidup dalam dunia ini mustaghilan bil ibadah, menyibukkan diri kita dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana kita datang ke dalam dunia ini sebagai satu persinggahan yang bersifat sementara. Kita singgah di stesen dunia. Likullin ajalin atik. Orang yang singgah sebentar akan pergi. Dan kita singgah sebentar dalam dunia ini, satu hari nanti kita akan meninggalkan dunia ini. Jadi tujuan kita yang abadi adalah alam malakuti barzahi. Sebab alam inilah yang menuju kita ke alam mahsyar. Alam dunia ini tidak akan menuju ke alam mahsyar, sebab alam dunia ini akan dikiamatkan oleh Allah SWT. Alam dunia ini bukanlah alam malakut, tapi alam nasud, alam yang fana, yang bersifat sementara. Fana yang dimaksudkan di sini, orang yang hidup dalam dunia ini akan dimatikan Allah, kemudian digantikan dengan orang lain. Generasi kita di masa yang akan datang, kita akan pergi meninggalkan dunia ini sampai tiba masanya. Dan kadang-kadang sampai tiba masanya itu tidak menunggu tu. Belum sampai 40 sudah pergi meninggalkan dunia ini. Siapa sangka ya? Salah seorang ustaz kita yang memberi kuliah pada surau ini, yang sepatutnya memberi kuliah pada 16 hari bulan yang lalu, sekarang sudah berpulang ke rahmatullah dalam usia yang cukup muda. Kalau ustaz itu boleh berlaku, ajal tiba, kita pun sama, sebab kita sama-sama manusia yang Allah Ta'ala telah jadikan nyawa kita leasehold, bukan freehold. Nyawa kita dikontrak oleh Allah Ta'ala daripada hari ke hari, daripada minggu ke minggu, daripada bulan ke bulan, daripada tahun ke tahun. Dan kita tidak tahu hari bila kita mati, bulan berapa kita mati, dan tahun berapa kita pergi meninggalkan dunia ini. At-tabahi bikafratim mata'id dunya. Tapi malah sebaliknya, manusia ini lalai kerana pengaruh dunia yang bersifat sementara ini. Sebab itu kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sepupu baginda Nabi SAW dan juga menantunya,
suami kepada Sayyidah Fatimah Az-Zahra, dan bapa kepada Sayyidina Husain bin Ali dan juga Sayyidina Hasan bin Ali. Dia kata aneh umat ini, dunia ini bakal ditinggalkannya, tapi dia beria-ia mengusulnya. Sementara kematian itu bila-bila masa saja akan datang kepadanya, tapi diabaikannya begitu saja. Dunia ini undur ke belakang dan akhirat maju ke depan. Dunia ini amal tanpa perhitungan, dan akhirat nanti perhitungan tanpa amalan. Dalam dunia ini kita beramal, tapi amalan kita belum diperhitungkan. Di akhirat nanti kita tidak beramal, tapi semua amalan kita dalam dunia ini diperhitungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan perhitungan ini memang kita patut selalu ada dalam dunia, yang tentunya perhitungan yang sangat baik. Baru-baru ini saya ada seorang rakan minta pendapat saya, tapi lari pada Taufik. Alam barzah lah, boleh ya? Dia nak kahwin lagi, tuan-tuan. Apa pandangan Ustaz? Ustaz sokong tak kalau saya kahwin lagi? Lalu saya baca ayat Quran yang berhubungan dengan perkawinan ini. Kata Allah Ta'ala dalam Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Ini amat menarik ya. Walaupun perempuan dah selalu dengar Ustaz Kazim Ilyas bagi ceramah kalaulah jodoh dengan lagu-lagu piramidnya, ini saya cuba ulas secara falsafah menurut ayat ini. Mengikut ayat ini memang Allah Ta'ala dengan terang-terang menyatakan bahawa seorang lelaki itu boleh kahwin lebih daripada satu. Bahkan dalam ayat ini juga dikatakan, di mana Allah Ta'ala tidak mengatakan satu dulu tapi terus dua. Maka nikahilah wanita-wanita yang kamu senangi itu 2, 3, 4. Tapi ada kecualinya. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Maka jika kamu tidak sanggup berlaku adil, maka cukuplah satu. Selalunya orang ketika menterjemahkan ayat ini, dia paling suka menterjemahkannya fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'. Sampai situ dia nokta, titik. Nabi kawin lebih daripada satu. Dan soal kawin ini kita ikut sunnah Nabi. Tapi dia lupa di mana Nabi pernah melakukan monogami. Kalau saya boleh katakan, monogami adalah sunnah yang dilupakan. Semasa Nabi berkahwin dengan Khadijah Al-Kubra, ibu kepada Sayyidah Fatimah Az-Zahra, Nabi tidak pernah menduakannya, apatah lagi menigakannya. Padahal waktu itu ayat sudah turun. Kenapa? Ada beberapa pertimbangan. Yang pertama, Nabi melihat Khadijah Al-Kubra ini adalah seorang wanita yang sangat mulia. Kemuliaannya, pengorbanan yang ditunjukkannya kepada baginda Nabi SAW dalam perjuangan dakwah Rasulullah, Sayyidah Khadijah Al-Kubra sanggup mengorbankan bukan hanya dirinya,
tapi juga harta bendanya. Kerana ia dikenal sebagai seorang ahli perniagaan yang terutama pada waktu itu. Dan salah seorang di antara yang menguruskan usahanya adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di atas dasar ini, di mana Rasulullah SAW nak menjaga hati daripada Khadijah Al-Kubra, lalu Nabi tidak mengambil keputusan untuk menikah lagi, walaupun Allah SWT membenarkannya. Ini kerana walau macam mana pun kuatnya pendirian seorang wanita itu, apabila dia diduakan, maka dia akan merasakan terguris hatinya. Ada pula ustaz mengatakan, kan bagus kalau suaminya kahwin lagi, kurang sikit pengurusan isteri. Pertama, dalam mengurus suami, si isteri boleh lebih ibadah, sebab 3 hari duduk di rumah isteri yang pertama dan 3 hari duduk di rumah isteri yang kedua, ataupun selang 1 hari. Satu sisi memang ada benarnya juga, tapi ada sisi yang lain yang sebenarnya banyak pertimbangan yang ada. Kata Allah, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Perkataan adil di situ ada 2 persepsi, kata ulama tafsir. Yang pertamanya, adil yang pertama yaitu adil dari segi kerohaniaan, spiritual. Kan orang lelaki selalu mengatakan, kalau dia minta izin kepada isteri pertamanya, saya akan menikah lagi, katanya, kalau dia izinkan, kasih sayang dia akan bagi sama rata. Bohong, tuan-tuan. Allah Ta'ala dah tahu. Biasanya orang yang menikah lebih satu ni di usianya 40 tahun lebih. Di saat dia rasakan dirinya sudah begitu hebat, sudah begitu matang, kereta pun sudah besar-besar, rumah pun besar-besar, duit pun sudah banyak, dan dia rasakan mampu, dia nak cari yang muda lagi. Bohong. Tentu dia lebih yang muda ya, mengikut cita rasanya. Dari segi kasih sayang, dalam konteks ini di mana Allah Ta'ala masih lagi memaafkan. Kalau kita lebih sayang pada isteri yang kedua umpamanya, dari segi kerohanian, Allah Ta'ala masih maafkan. Kerana dalam konteks ini, di mana Allah Ta'ala telah mengetahui, dari segi kesayangan ini kita tidak sanggup berlaku adil. Tapi apa yang dituntut oleh Allah Ta'ala? Keadilan dari segi fizikal. Nah, ini yang berat. Saya ada kenal seorang Tan Sri, istrinya 4. Dia beli lahan untuk buat rumah yang sangat luas, 4 isteri dalam satu kawasan. Rumah sama status banglo. Isteri pertama pakai kereta Mercedes CLK kompresor, yang kedua pun sama, yang ketiga pun sama, yang keempat pun sama. Anak banyak daripada isteri pertama, semuanya belajar di luar negara, payah nak beli tiket, dia beli jet pribadi, tuan-tuan. Cukup kaya. Dari segi keadilan semacam ini, inilah yang Allah Ta'ala tuntut. Kalau seorang suami tidak sanggup berlaku adil kepada isteri pertama dan isteri keduanya dan seterusnya, sebagai dalam bentuk keadilan fizikal tadi, dari segi harta benda, keuangan dan sebagainya, kalau ada salah seorang daripada istrinya tidak puas hati terhadap apa yang diperlakukan oleh suaminya, di sini Allah Ta'ala akan menuntutnya nanti di yaumil mahsyar. Ini yang berat. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Jadi konsep ini secara tidak langsung Allah Ta'ala tidak menggalakkan
kawin lebih daripada satu. Tidak menggalakkan, kecuali orang yang nak kawin ini dari segi fizikalnya dia benar-benar memberikan kemampuan. Itu dia ya. Dan saya fikir pendapatnya adalah benar. Sebabnya kenapa boleh berlaku kalau orang yang kawin lagi satu itu kadang-kadang isteri pertamanya dah tak tahan ya, yang selama ini bagi belanja memang cukup ya, tapi setelah kahwin lagi suaminya tidak memberikan komitmen yang baik kepada isteri yang pertamanya. Masya Allah ya, kita duduk dalam dunia ini hanya bersifat sementara. Takkan kita nak menganiaya isteri yang telah begitu banyak berjasa dengan kita. Ingat dulu masa kita kahwin, masa kita sama-sama muda ya, seorang kawan kata ya, ini aspek yang ini perlu kita fikirkan. Dulu semasa muda kita katakan isteri kita yang pertama ini kita sayang, kita cinta dengan dia kerana kondisinya sama dengan kita. Kita masih muda 3 tahun, dia pun 22 tahun. Kalau pada saat kita di usia 40 tahun, di mana isteri yang pertama ini sudah melahirkan anak barangkali sampai 5, tentulah di sana sini sudah banyak kekurangan-kekurangannya. Kita juga pikir diri kita pun juga banyak kekurangan-kekurangannya. Kalau dulu sama-sama selim, kalau sekarang ini kembang, kita pun sama-sama kembang juga dengan isteri kita. Ini perlu kita perhatikan. Aspek-aspek yang semacam inilah yang patut kita perhatikan. Kenapa? Kerana kita duduk dalam dunia ini hanyalah bersifat sementara saja. Satu lagi ada seorang kawan, ustaz, saya cukup baik dengan dia. Baru-baru ini dia menikah balik satu. Dia selalu bawa travel ke luar negara, tapi bukan di Mekah lah. Kadang-kadang dia pergi ke Turki, dia pergi ke Mesir, ke Jordan, mana-mana tempat lah, tapi bukan Mekah. Satu hari salah seorang daripada yang mengikuti rombongan itu, dia berkenan seorang ahli perniagaan, lalu kemudian dia kahwin. Alhamdulillah, selepas dia kahwin memang isteri keduanya tidak begitu banyak menyusahkan dia, sebab dia pandai berniaga, pandai menguruskan. Jadi dia perlu suami saja untuk menguruskannya, dan dia perlukan seorang ustaz sebagai pembimbing. Lepas tu, ustaz, kenapa ustaz kahwin lagi? Apa kurangnya isteri ustaz pertama? Seorang ustazah juga, cantik, keturunan syarifah, sayyid, pakai burdah ya, usia pun masih muda, 30 lebih. Sementara isteri keduanya 40. Kan begitu. Dan kenapa ustaz kahwin lagi? Tidakkah ustaz mempertimbangkan hal-hal yang lain pada masa nak kahwin itu? Saya kata modal saya satu, saya nekat. Kalau saya fikir, saya tak jadi kahwin. Oh, macam tu rupanya. Tapi setelah saya kahwin, kata dia, ustaz ada tak menyesal? Mestilah menyesal. Ini baik pandangannya bagi orang yang bercita-cita nak kahwin lagi, kena fikir berjuta kali, kata dia. Kenapa? Begini ustaz, saya sekarang umur saya 42 tahun. Kalau sekiranya ditakdirkan Allah Ta'ala usia saya sampai 60 tahun, maknanya saya ada 20 tahun lagi. Saya menikah untuk yang kedua di usia saya 40 tahun, dan anak-anak saya sudah besar. Anak saya sulung 17 tahun. Kalau saya tidak menikah lagi, ustaz, kata dia, sisa umur saya 20 tahun itu boleh saya tumpukan kepada isteri pertama saya dan juga anak-anak saya yang sedang membesar. Tapi setelah saya kahwin lagi, ustaz, yang 20 tahun itu bagi 2. Ya, barangkali kalau saya buat calculation, kata dia, 5 tahun saya tak jumpa dengan anak saya daripada keseluruhan yang 20 tahun. Ya Allah, ini pengakuan orang yang isteri kedua. Inilah saya katakan tadi, perkahwinan lebih satu itu sebenarnya seorang yang nak nikah itu perlu berfikir berjuta-juta kali nak membuat keputusan. Dan juga di sini dia perlu mempertimbangkan hati dan perasaan
istri pertamanya yang telah begitu banyak berkorban kepadanya. Nah, ini saya ambil job Ustaz Ilyas Baskin, lari daripada tajuk kematian. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, apabila ruh ini dipisahkan daripada jasadnya,